Baby. Hi baby. Uthi u tata umntana wam bani uyacela kule weekend izayo. Cela ndise umntana bakwabo endlini kuzawubekho umsebenzi. Ugqirha. Ufuna usa umntana? Ndimse phaa. Oh, hayi ngxaki singayani baby. Singayani. Uyintoni emcimbini? Akayifuni itshomi yakho? Hayi bo. Uthe mna mandise umntana akathanga mna nawe masise umntana. Ngoku wena uzohamba uyothatha umntana kowena umse phaa? Mm. Oh, uzawuba ngolwesingaphi umcimbi? USaturday. Oh, so ke ngoku uzawuhamba nini wena? Uzawuhamba Friday. Uzawulala phaa? Oh, yho. Hey, yeyi noba uzawubuya unemali mntu wam. Uzawubuya ukubomvu imali. Hayi, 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 hayi. Yho, ngaba ndibhadlanga baby uba ngabana ndingakunqanda ndisukuye. Eh. Hayibo. Kugqirha lwabusi. Ngoku xa kugqirha. Kaloku jonga, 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 jonga busi. Umzekelo uzawulala phi? Uzawulala phi wena, uzawulala phi yena? Uzawulala phaa kuye erumini. Uyabona ke, kamandi ebusuku nizawuncokola. Yabo, umxelele. Iwesi uba nam ke busi ndiyakuxelela, ndiyarhalela ukwenza ilayisensi, yazi? Ngoku? Awunondizamela imali phaa kulaa gqirha? Hayibo! Unjani kanti? Ndiphilile babe, akho nto kunjani. Hey! Hayibo! Kaloku, kaloku busi, utata womntana wakho andithi uyakuthanda. Ngoku.